Nundamnak a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Nihin ni Bawipa thawhṭhan ni biakinn thiang chungah rak phan khomi zumtu nulepa u le nau nan dihlak cung zongah Pathian thluachuah thar in tlung ko seh. Hlasaknak in siseh, thlacamnak in siseh, Pathian bia in thazaang kan laknak atu caan zongah Pathian bia in thazaang lak ṭi dingah ka vun i thimmi Bible ka rel colh ko lai. Filipi a ngan pakhat a hme 27. Filipi a ngan pakhat a hme 27 hi E nakin ka vun rel lai. A biapimi cu hi tu hi a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duh aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti aan duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. A dang pakhat vun rel ṭhan ka duhmi cu Efesa a ngan pali a hme pakhat kha si. Efesa ngan pali a hme pakhat. Cucaah Bawipa rian ṭuan ruang i thong i a tlami keimah nih Pathian nih aan auh hnanak he aa tlakmi nunning khan nung u tiah kaan forh hna. A hme pahnihnak ah toidornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Ni thaizing ah hin kan dihlak ruahṭi ding le thazaang lakṭi dingah ka thimmi ka tlangtar cu thawngṭha he aa tlak in nun timi hi si. Living to be worthy of the gospel. Hihi kan dihlak nih a thar in ruat in thazaang lak dingah sawm kaan duhmi hna a si. Zeidang hlan ah Baibal chungah luh colh i thawngṭha timi hi zeidah a si ti biahalnak in vun thawk ka duh. Hi kan zumtu lawngte kan si i Jesuh Khrih hnuzultu lawngte kan si tiah a tlangpi in cun kan ti. Hi cucu Jesuh Khrih zumtu kan sinak le a hnuzultu kan sinak cu Jesuh Khrih nih a kan phorhmi thawngṭha ruangah a si tiah kan ti i cu thawngṭha cu zeidah a si i cu thawngṭha nih cun kan nun ah hin zeitindah a kan hruai ning le rian a ṭuan ning a si ti hi ruah ṭhan a hau lengmangmi biahalnak kanmah te kan i ngeih a hau lengmangmi a si. I thawngṭha kan timi hi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih vailam cungah thihnak in dingin vawlei ah a run thlah i Jesuh Khrih thihnak in khamhnak le dawtnak a langhternak hmanthlak a si. Kan rel lengmangmi le kan i baihat ngaimi Jesuh Khrih vawlei cungah a rat hnawhchan Pathian nih a fapa ngeihchun vawlei ah a run thlah i kan cah vailam cung i a thihnak kha thawngṭha i a muru cu a si. I cu thawngṭha cu a man a sung tukmi a si. Zeicahtiah amah Jesuh Khrih thisen hrimhrim in khan vailam cungah a kan tlanhnak a si caah a man a sung ngaingaimi a si. Cu a man a sung taktakmi cu Pathian nih hin a lak tein laksawng ah a kan pek ti hi Efesa cakuat pahnihnak a hme pariat zongah kan hmuh. Pathian laksawng a si tiah a ti. Cucaah cun Paul nih hin Korin kuat khat pasarih chungah khin 23 chungah a man in cawkmi nan si tiah a kan ti. Hebrew cakuat ah cun amah thi theng te kha aa put i khamhnak kha a kan serpiak tiah a ti. Baibal ah hin Paul cakuat chungah le Peter cakuat chung zongah kan hmuh i a tlangpi in nanmah luatnak man cu a sungmi thi. Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si tiah a ti. Peter cakuat pakhatnak ngan pakhat a hme hlei kua chungah. Cucaah cun Paul nih hin cu thawngṭha a man a sung tukmi Pathian nih Fapa Jesuh Khrih in a kan dawtnak le a kan tlanhnak, a kan khamhnak thawngṭha cu ka zahpi lo tiah Rom a ngan pakhat a hme 16 chungah hin fiang tein ralṭha tein a rak aupi kha si. Nihin ah cu thawngṭha cu nangmah le keimah caah zeitluk in dah pumpak kan nun ah a man a sun. Zeitluk in dah nangmah le keimah caah cu thawngṭha cu a khing zeitluk in dah a rih ti hi ruah ding ah sawm kan duhmi hna a si. Warren Wiersbe nih hin commentary cauk a ṭialnak ah khi hngalh lomi unknown author ti an ti i biazai an ṭialmi te khi a ṭial chihmi a um i thawngṭha ha aa pehtlai in hitihin a ṭial. Thawngṭha cauk ṭialtu na si. Nikhat ah tlap khat tete in thil ṭha na tuahmi le na biachimmi in na langhter. Midang nih an rel tikah zumhtlak na si le si lo na nuncan ah an hmuh lai. Nang caah thawngṭha timi hi zeidah a si tiah biazai ṭial thiam nih an ṭialmi a langhter. Nihin ah in cu thawngṭha kong cu a tlangpi in a cohlang i cu thawngṭha cu kan nun a kan mawngtu le kan nun a kan hruaitu i aa tlaihmi zumtu kan caah thil thar a si lem lo. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha nih cun zeitindah kan nun nifate a kan mongh i kan nun zeitindah a kan hruai ti hi pumpak cio in kan i check zungzal ding, kan i check lengmang ding ah a herhmi a si ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Paul cakuat chungah kannih cu Pathian cakuat kan si tiah a ti. Hlaphuah thiam zong nih hla an phuah i Khrihfa cu Baibal cathiang kan si, nifate mi nih an kan relmi kan si ti hi kan dihlak kan theihmi a si. I cu thawngṭha cu nihin ah nangmah le keimah caah hin zeitluk in dah sullam a ngeih? Nangmah le keimah caah hin cu thawngṭha cu zeitluk in dah nangmah le keimah caah a man a ngeih ti hi ruah ding le biahalnak ngeih dingah biahmaiṭhi ah vun in sawm kaan duhmi hna a si. Nihin ah hin cu thawngṭha kong cu kan ruah tikah ka tlangtar cu thawngṭha he aa tlakmi nun silole thawngṭha he aa tlak in nun kan timi hi zeidah a si ti biahalnak ngeih dingah ka duhmi a si. Paul nih hin cu thawngṭha he aa tlak in nunnak kong a chim tikah biafang a phunphun a hman i atu i kan vun relmi ah khan Filipi chungah cun Pathian duhning in nun kha asilole Pathian nih hitihin si hna seh ti i aan duhmi hna kha nan nuncan siseh tiah Filipi khua i zumtu hna sinah ca a kuatmi hna a si. Hika zawn ti a vun lak ka duhmi cu nan nuncan siseh ti kha si. Thawngṭha kan theihmi, kan ngeihmi, thawngṭha nih hin kan nun a kan mongh i kan nun a kan hruai tikah nifate kan nun ah hin kan nuncan, kan ziaza ah hin a langh ding a si ti hi Paul nih a chimmi a si. Efesa cakuat chung zongah Pathian nih aan auh hna nak he aa tlakmi nunning kha nung u tiah a ti. Cu Pathian i auhnak he aa tlakmi nun cu a tangah a vun peh tikah toidornak lungthin ngeih te hna le lungsaunak le lungnemnak te hna le pumkhat sinak le i dawtnak te hna kha an si. Cucu Paul cakuat chungah hin hmuh lengmangmi an si. Jesuh Khrih cawnpiaknak zong hi a tlangpi in kan zoh i a maru kan zoh tikah cucu a si. Jesuh Khrih nih hin bianabia tahchunhnak metaphor tampi a hman i cawnpiak tikah thingkung an ṭhat le ṭhat lo cu an theitlai in hmuh khawh a si ti si. Cucu prophet a hmaan an si le si lo cu an theitlai in hmuh khawh a si. Zumtu nih hin ah nangmah le keimah hi a tak kan si maw si lo asilole thawngṭha nih hin kan nun hi zeitluk in dah a kan ciah i thawngṭha nih hin kan nun zeitluk in dah a kan sersiam ti hi kan hmurka kan biachim holh rel sawsawh ah hin si lo. Kan nuncan, kan ziaza, kan umtu kan hoiher, kan lungput le kan khuaruah ning ah hin a langmi a si ti hi hika zawn ah vun chim ka duhmi a si. Ni thaizing ah hin aa tlakmi timi biafang te hi vun char ka duhmi a um. Aa tlakmi timi hi Mirang version in kan rel tikah worthy timi biafang a hman. Mah hi worthy timi biafang hi vun lak ta ka duh i Greek biafang pahnih in a hmanmi um i cucu te cu vun langhter ta ka duh. A pakhatnak biafang cu politeomai tiah a ti i a Greek a cawi le a biafang kha cu kan i cinken lo zong a poi lo. Politeomai timi cu a tlangpi in polis timi Greek biafang in a ra i atu i palek kan timi hna police kan timi pawl le cun city kan timi khua khi a sullam aa tlai dihmi an si i Politeomai tiah Paul nih hin a tlangpi in a hman tikah Filipi a ngan pathum a hme pakul zawn ah khin a vun fianter ṭhanmi cu kannih cu vancung rammi kan si timi biafang a hman. Cucaah cun Paul nih hin a cakuat chungah thawngṭha he aa tlak in nun timi living to be worthy of the gospel, worthy timi aa tlak tiah aa tlak in aa tlakmi tiah a ti tikah khin a chim duhmi cu vancung rammi nan si caah cu vancung rammi bantuk cun vawlei ah hin nan nun awk a si ti kha a cawnpiakmi hna a si. Ka vun nolh ṭhan hmanh lai. Vancung rammi nan si caah vancung rammi bantukin hi vawlei ah hin nan nun awk a si ti kha a cawnpiakmi hna a si. Peter cakuat kan rel tikah kuat khat Peter a ngan pahnih a hme pakua pahra lei nih kan rel tikah zeitindah langhter kan ti si ahcun Nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si, tiah a ti. I caah a vun pehmi cu hi vawlei ah khual le ralzam nan si bantukin thlarau he aa do zungzalmi pumsa duhnak kha i teiter hlah u. Nan ziaza kha lawkihmi hmanh nih a ṭha tiah an timi siseh tiah Peter cakuat ṭialtu nih hin fiang tein a langhter. Vancung rammi kan si caah hi vawlei ah hin ralzam bantukin khual a tlawngmi kan si. Hebrew cakuat chungah cun hi vawlei ah hin kan caah zungzal a hmunmi um lo, a ra laimi khua tu kha a cuanmi kan si tiah a ti i chim duhmi cu vawlei kan nun ah hin cu thawngṭha nih cun kan nun a kan mong i cu thawngṭha he aa tlakmi nun kan timi cu vancung rammi kan si thawngṭha nih a kan monghmi le thawngṭha nih a kan hruaimi kan sinak cu hi vawlei kan nun lio ah hin kan nuncan kan ziaza kan biachim kan holh rel ah hin cu thawngṭha he aa tlak in a nungmi kan si ding kha politeomai timi biafang a hman i cucu a pakhatnak a si. Bible chungah tahchunh ding tampi a um i Daniel te hna, Joseph te hna an nun kan zoh tikah tahchunhnak ah Daniel te pawl cu a hawile he Babylon ram ah sal an tlaih hna i khika hmun ah khin zumlotu hna lakah khua an sa. Joseph zong kha sal ah an zuar i donghnak ah Egypt ram ah mi sinum ah sal ah a va tla. An umnak ram kha zumlotu hna an umnak ram a si nain annih an nunning cu an zumhmi Pathian anmah he chunglei in pehtlaihnak a ngeimi Jehovah Pathian duhning tu khan an nung i an nuncan an ziaza zoh tikah Peter cakuat i kan zoh sisi ahcun zumlotu hna hmanh nih Pathian a hngal lomi hna hmanh nih an nuncan an ziaza kha an zoh tik hihi cu a ṭha tiah an timi dirhmun le zumhnak kha nunnak kha an i nunpi. Lamkaltu hmasa hna, zumtu hmasa hna, Khrihfa ti an rak si hlan ah hin lamkaltu a ngan pakua kan rel a si ahcun Bawipa lam a zulmi hna tiah an rak auh hna. Min sak awk an rak hngal hna lo. Nihin ah Khrihfa ti zong kha a um rih lo. Cu tikah cun lamkaltu Paul nih an cawnpiak hna i cu Jesuh Khrih thawhṭhannak a zum i cu thawngṭha nih an nun a mawngh hna i a sersiam hna i an nun ah a langh tikah Bawipa lam a zulmi hna, people of the way tiah an rak auh hna. Jesuh Khrih cawnpiaknak kan zoh tik zongah tlangcung cawnpiaknak ah Matthai a ngan panga kan rel tikah vawlei ceunak nan si, vawlei cite nan si tiah a ti. Thil ṭha nan tuahmi silole nan nuncan nan ziaza an in zoh hna tikah midang nih annih cu Pathian a biami an si ti an in hngalh hna lai tiah a timi kha hika zawn ah hin Paul nih cakuat a ṭial tikah thawngṭha he aa tlakmi nun ah vancung rammi nan si bantukin cu rammi bantuk cun hika ah hin vawlei ah hin nung u, nan nuncan nan ziaza langhter u ti hi vun chim ka duhmi si. A pahnihnak biafang a hmanmi cu axios timi biafang a hmanmi um. Axios timi hi kan mithlam i cuanter khawh bik awk ahcun cuai thlainak khi a chim duhmi a si. Axios cuai lung cuai thlainak. Cuai thlainak i cuai lung le cu cuai lung he a khing aa tlukmi thil a rih a zan langhternak hmanthlak khi si axios timi cu. Cucaah cun Paul nih hin thawngṭha he aa tlak in tiah a ti tikah worthy to be the gospel ti a ti tikah hin a hei chim duhmi cu Khrihfa mi kan nunning cu thawngṭha he aa tlak in, aa khing in, aa tluk in, aa rem in a nun ve awk a si ti khi a si. Hika in Pathian nih a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih thisen in tlanhmi cawkmi kan si i Fapa Jesuh Khrih nih a nunnak bakin a kan cawkmi kan si i cu thawngṭha cu a tingmi a comi kan si si ahcun cu Jesuh Khrih i a thisen le a nunnak pek in a kan dawtnak le a kan tlanhnak he aa tluk in aa ruang in aa rem in aa tlak in kan nunnak ah hin a langh bak awk a si ti hi Paul nih cakuat a ṭial tikah hin a chimh duhmi hna a si. Paul nih hi cakuat a ṭial tikah fakpin a chimh duhmi hna a si. I cucaah cun nifa kan nunnak ah hin nihin ah zumtu nangmah le keimah nih Paul nih cakuat a ṭialnak ah thawngṭha he aa tlakmi nun in nung u tiah a ti tikah cu thawngṭha he aa tlakmi nun cu nan nuncan siseh ti a ti tikah hin kan nuncan i check ding le nifate kan nunnak i kan khuaruah ning, kan lungput ning, kan ṭhut kan dir ning i zoh ding le i check ding hi nihin ah zumtu nangmah le keimah nih kan rian nganpi a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Thessalon kuat khat a ngan pahnih a hme 12 ah khin kan hmuhmi cu a pennak le a sunparnak i hrawm dingah aan autu hna Pathian duhning in nan nun khawh nakhnga kan in forh lengmang hna tiah a ti. Zeitindah Pathian duhning in kan nun awk a si lai ti kha nannih nih kan sinin nan hmuh cang tiah a ti. Paul nih amah a nunning in a hei cawnpiakmi hna cu a thiangmi le nu le pa sualnak aa summi, pum uk a thiammi, pum a thiantermi kan sinak nun hi nan hmuhmi a si. Cucu i cawn u. Cucu Pathian i a duhning a si. Cucu thawngṭha i a duhning a si ti kha a cawnpiakmi hna a si. Cucu Efesa i kan relmi zongah khan a si i thawngṭha nih aan auh hna nak he aa tlak in nung u. Cucu a tangah a peh tikah toidornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um u. Pakhat le pakhat kha i bawm u law nan i dawtnak kha cuticun langhter u. A tangah a peh rihmi cu pumkhat sinak in a vun langhter i Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak ah hin hika ah kan zumhmi thawngṭha, kan i nunpimi thawngṭha kan timi hi kan nunnak taktak ah a langh hrimhrim awk a si ti hi Pathian bia a si. Caan tampi cu cawnpiaknak ah kan theih tawnmi a khamhnak Pathian laksawng kha a lakte a si caah zeihmanh kan tuah a hau lo. Minung nih kan i zuamnak le kan tuahsernak hna hi khamhnak hmuhnak caah zeihmanh san a tlai lo. Cuti minung zuamnak men i khamhnak hmuh i timh cu sullam a ngei lo ti cawnpiaknak kha kan theih tawn. Khakha kha lei kap ah khan a si ve. Sihmanhsehlaw caan tampi cu kan dai a thlan tawnmi le Pathian bia hi a chung deuh tiang i luh kan daithlan tawn tikah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kan co hnu le zumtu kan si hnu i kan nunnak i a lang dingmi hi kan daithlan caan a um tawn i cucu kan i ralrin a hau ti hi vun langhter ka duhmi a si. Kolosa ngan pakhat a hme pakuan 14 zawn hi kan rel tikah Paul nih Kolos khua i ummi zumtu hna ca i thla a camnak a si. A timi cu Pathian nih nannih cu amah hngalhnak le a thlarau nih aan pekmi hna fimnak le hngalhnak in in khahter hna seh tiah Pathian cu kan nawl a ti. Cuticun Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai. Tutan ah kan mino pawl i camp i an tlangtar hi hi Kolosa ngan pakhat a hme pahra hi a si. Bawipa duhning in nan nung kho lai. Amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai ti si. Living to be worthy of God an tlangtar a si. Cawnpiaktu nih ṭha tein a cawnpiak hna. Kan fale mino hna zong nih caan an pek i tutan ah hin tampi zong hlawknak an ngei ti kan hmuh tikah kan i lawm ngaingai. Hika zawn ah Paul i a thlacamnak te hi tawite vun zoh ta ka duhmi. Hika zawn ah vun lak ta ka duhmi cu amah hngalhnak le a thlarau nih aan pekmi hna fimnak le hngalhnak in in khahter hna seh timi a si. A pakhatnak ah in khahter hna seh timi to be filled with timi khahter kan timi hi si. Khahter kan timi hi Efesa cakuat zongah khin kan zoh. Bible chungah hi khahter kan timi Thiang Thlarau in khah kan timi te hna fimnak le hngalhnak in khah kan timi te hna hi khahter kan timi nih a langhtermi hi ukmi, control mi, monghmi tinak khi si. Pathian hngalhnak le a thlarau nih an pekmi hna fimnak in in khahter hna seh ti tikah cu Pathian hngalhnak le thlarau nih a pekmi fimnak nih cun in mawng hna seh law in control hna seh law nan nunnak kha cu nih cun in hruai hna seh law cu ti an hruai hna nak ahcun nan nun i a theipar nan nuncan nan ziaza nan lungput nan khuaruah ning hi cu thawngṭha nih an duhpiakmi hna thawngṭha he aa tlakmi nunning khan nan nun khawh nakhnga timi thlacam piak a si. Ka zawn te pakhat vun tenh ka duhmi cu hngalhnak kan timi knowledge kan timi biafang te a si. Greek biafang pakhat ka vun lak ṭhan hmanh lai. Hi ka zawn ah hin knowledge kan timi hngalhnak kan timi gnosis timi biafang pakhat an hmanmi um. Cu gnosis kan timi cu biathup hngalh khawhnak secret knowledge phun khat khi a si. Hi Paul cakuat chan hrawnghrang kum zabu pahnih hrawnghrang ah hin Gnostic timi pawl Greek mifim pawl cawnpiaktu tampi an rak chuak. Cu ahcun atu i Paul cakuat hrawnghrang zong ah hin cu Gnostic cawnpiaknak nih cun a rak hna a rak hnawh hna i an lung a rak tuai hna i zumhnak lei i kar an hlannak ah khan laklawh in an um i cuticun mi tampi vaivuan in an rak um. Gnostic cawnpiaknak nih hin zeitindah an cawnpiak kan ti si ahcun Pathian cu aa thupmi a si i cu aa thupmi Pathian nih cun a cunglei in hin a run i phuan tikah kanmah nih hin zeiti maw kan i zuamnak maw kan thlacamnak in maw kan hei kan hei i pehtlaih tikah khin Pathian nih a biathli thup cu kanmah sinah a kan pek i cu Pathian biathli thup hngalh khawhnak cu kanmah sinah hin a um tiah an cawnpiak hna. Phundang kan chim ahcun Thiang Thlarau cawnpiaknak le Thiang Thlarau umpinak le Thiang Thlarau nih pekmi fimnak timi kha minung fimnak le hngalhnak in cu Pathian biathli thup hngalh khawhnak cu an i zuam i kha bantuk pawl secret knowledge ka ngei ti aa timi pawl cawnpiaknak kha Gnostic cawnpiaknak cu si. Nihin kan chan zongah hin cu bantuk he aa lo pah nawnmi cu hmuh pah a si. Tahchunhnak ah thla a cam deuhmi ti bantuk maw silole rawl a ulmi ti bantuk maw zarhkhat rawl an ul zarhhnih rawl an ul ni 40 rawl an ul i rawl an ul dih tikah kha Pathian i aa thupmi biathlipi kha rawl a ulmi sinah khan Pathian nih bung tiah a pek hna i rawl an ul an ul dih hnu cu an chimmi paohpaoh kha Thiang Thlarau bia a si Pathian bia a si ti bantuk i cawnpiaknak le zumhnak he kan lak zongah a leng. Paul nih hin hika ah Kolos khuami hna ca i zumtu hna ca i thla a cam tikah cucu ralrin zong a pekmi hna a si. Kei thla kan campiakmi hna Pathian hngalhnak kan timi le Thiang Thlarau nih aan pekmi hna fimnak le hngalhnak kan timi cu cu bantuk biathli thup hngalhnak phun sawhsawh kha a si lo a ti. Hika zawn ah a vun pehmi cu Paul nih a hmanmi biafang cu epinosis timi biafang a hman. Epinosis timi cu Pathian hngalhnak, Thiang Thlarau bawmhnak in Thiang Thlarau sinin a rami hngalhnak a si i cu bantuk hngalhnak cu nawlngaihnak obedience kan timi le tuahsernak le nuncan ziaza ah a langmi hngalhnak phun a si. Ah, kei thlarau ka ngei i thlarau nih hngalhnak a dang tein a ka pek i ti i kan chim kan phuanmi kha Pathian bia bak ah ruah i thlarau bia bak ah ruah i kan nuncan kan ziaza zeitindah kan ṭhut kan dir kan i pehtlaih ning ti bantuk zong ruah ti loin kan um a si si ahcun Paul nih hika zawn ah ralrin a pekmi le a kan cawnpiakmi hi thukpi a ruah haumi khi si. Paul nih hin Kolos khua zumtu hna nih tuahsernak le nuncan ziaza ah a langmi thlarau hngalhnak kha an ngeih i cu hngalhnak nih cun nawlngaihnak le Pathian duhnak tuah khawhnak fimnak tiang a pek hna nakhnga kha thla a campiakmi hna a si. Cucu nihin kan dihlak zong nih hin pumpak cio kan si ah thukpi kan ruah i thazaang kan lak dingah sawm kan duhmi hna a si. A pathumnak ai ka zawn tiah vun langhter ka duhmi rianrang deuh in kan vun kal ko lai. Cu thawngṭha he aa tlak in nun kan timi cu nihin ah kan i nunpi kho maw ti tikah kan nunning zoh tikah kan tlonlen ning zoh tikah pumpak kan nun zong i check hna hmanh usih chungkhar zong i check hna hmanh usih Khrihfabu dirhmun zong i check so miphun zong i check usih law Pathian hmai ah hin camipuai phi bantuk in phi usih law a sungmi kan tam lai tiah ka zumh. Thukpin kan ruah a hau tiah ka ruah. America nitaklei America Khrihfabu kong hi tawite vun tenh ta ka duh caan tampi kan ngei lo nain. America ram hi an ṭhangcho tuk i America tiah ti ko selaw nitlak lei mu. A bikin vawlei fimnak a ṭhang ciammam i cu fimnak nih cun technology le zeizong vialte zong kha a hun ṭhanter ciammam i minung ṭhannak a hun karh tuk tikah fimnak a karh tuk tikah hin duhsah tein zeidah a hung chuak kan ti si ahcun individualism kan timi mah pumpak seremnak i nun khuasaknak kha biapi ah chiah mi America an kan theih lengmang mi cu individual rights mah pumpak nawlngeihnak individual freedom mah pumpak zalonnak mah pumpak seremnak timi biapi ah a chiami ram an cang. Cu individualism nih cun zeidah a chuahpi kan ti si ahcun a tawi khawh chungin Laiholh cun umhar lilennak a chuahpi si loneliness a chuahpi ti si. Technology a ṭhang tuk cell phone he vei ah a phunphun in computer nih a ngeihmi i pehtlaihnak ah ṭha tukmi a chuak na tein vawlei cungah hin atu kan chan hi minung tam bik umhar lileng in an um a si ti si. Mah cu hmanh ahcun mino tam deuh hi loneliness in an um ti si. Technology cu kan i tlaih, cell phone kan i tlaih, asinain midang he i pehtlaihnak, i hawikomhnak, community ah i telnak, Khrihfabu chungah i tel cionak le thazaang chuah cionak ti bantuk ah hin kan thazaang a der ti si. I ka chim duhmi cu cu individualism timi nunphung le khuaruahnak nih cun umharnak a chuahpi. Dusa tein Khrih thawngṭha hi a kaltakmi an tam ti si. Cucu kan theih lengmang mi si. Khrihfabu biakinn an khar ti bantuk kan theih lengmang. Europe ram an kharnak sau tuk cang. Biakinn ṭhaṭha, biakinn ngan ngan, cathedral timi pawl kha ke zudawr le thil dangdang ah aa chuahmi tampi America zong hin um pah lengmang. I cu bantuk dirhmun ahcun kan um. Thawngṭha nih a kan mawngh tiah kan ti Khrihfa ram tiah hlan ah rak timi a si atu zong han Khrihfa ram siseh tiah a aupimi tampi an um. Khrihfa ram Khrihfa tiah kan i ti nain kan nuncan kan ziaza kan lungput kan timi morality kan timi le kan behavior kan timi ah hin thawngṭha he aa tlakmi muisam he a cuang lo ti si. Ka society pi kan zoh tikah a fiang ngaimi vun chim ka duhmi cu America ah hin nu le va aa ṭhenmi divorce rate timi hi a kai chin lengmang. Zakhat ah 50 leng hi nu le va aa ṭhenmi an si. Chim ding tampi um. Pumsa duhnak lei, duhhiarnak lei ah mino zong upa zong zapi mi tam zaran hi cu okay, American a khat a khat. Research an tuah i litigation ti an ti i taza i cuainak kong hi Khrihfa koko hi taza cuai a hmangmi an si ti si America ah taza aa cuaimi tampi Khrihfa le Khrihfa an si ti si. Mah cucun kha ṭhanchonak nih khan zeidah a hun chuahpi kan ti si ahcun atu i mah pumpak duhthimnak le mah seremnak kha an kawl tikah zeidah a hung chuak kan ti si ahcun a pahnihnak cu self worship tiah an ti i mah hi biapi bik a si ko, keimah hi kanmah hi biapi bik kan si ko timi a chuak ciammam i a bikin mino hna tampi atu ah Pathian a zum lomi hna le cu bantuk Pathian a um lo a timi hna pawl nih cawnpiaknak tampi, khuaruahnak tampi an rawt hna tikah kan mino hna lakah hin cun hi kan pawngkam lakah hin thil zeidah hung um kan ti si ahcun America ah hin zakhat ah 84 nih hin an timi cu minung kan nunnak a biapi bik a simi cu kan nun caan ah hin nuamhnak hi kan kawl awk a si ko ti an ti ti si. Cun a dang zakhat ah 86 nih hin cu ti i nuamhnak kan kawlnak ding caah cun kan nunnak nih a duhmi paohpaoh kha kan tuah awk kan kawl awk a si ko ti an ti. Cun zakhat ah 91 nih hin an timi cu cu bantuk i nuamhnak na kawl khawhnak ding le naa nuamh khawhnak ding caah cun khua zeidang va kawl hlah an timi cu look within yourself ti an ti. Nangmah chung khan zoh ko. Nangmah na diriam ahcun a za, nangmah na hna ngam ahcun a za, nangmah na siaram ahcun a za timi kha biatak tein an aupi ti si. Pathian biapi sinak, Pathian kha pakhatnak ah chiahnak, Pathian kha kan nun ah a laifang ah central ah chiahnak timi ruahnak kha a tlau. A bik in kan mino hna, kan fale hna lakah hin cu khuaruahnak nih cun a ciah in a ciah hna. An i hngalh lo kar ah khuazei in dah cu ruahnak cu a rat ti bantuk zong kha hngal lem lo cu nih cun a ciah hna. Thaddeus Williams nih hin cauk pakhat a ṭial i Don't follow your heart timi a ṭial. Ka rel i mah cu ahcun atu chanthar mino pawl nih hin nawlbia pahra an ngeihmi um ve ti. A nawlbia pahra cu a dihlak in caan kan ngeih lo caah ka vun rel lem lai lo. Nawlbia pahra chanthar mino pawl i an ngeihmi pakhatnak cu live your best life. Na nunnak hi a ṭha bik in nung ti khi si. Mah cucu hi ti te kan chim a si si ahcun a hmaanmi zong a si. A dawh zong aa dawh ngaimi biafang a si. Sihmanhsehlaw cu nih a hei timi cu nangmah le nangmah kha thangṭhat a herh ah i thangṭhat ko. Na duhmi thil kha tuah, naa nuamhmi thil kha tuah, a ṭha bik tiah na ruahmi kha na lungtling tein tuah ko ti khi si. Live your best life. Mah hihi phun hi a tlangpi in kan chim ahcun an nun ah Pathian a um lo. Thangṭhat ding um zongah Pathian kha si ti lo. Sunparnak pek ding si zong Pathian kha si ti lo. Anmah lawnglawng kha an si cang. A dang pakhat cu a cauk tlangtar bantukin follow your heart ti a si. Follow your heart. A timi cu always obey your emotions at all cost ti an ti ti si. Na lung nih a duhmi kha zei bantuk dirhmun a si zongah na duhmi kha zul ko. Na lung nih thil pakhat khat tuah ding ah maw, tahchunhnak ah drug tuah ding zongah maw, sex tuah ding zongah maw, asilole zei bantuk nun paoh na dun poah naa nuam ding a si ahcun follow your heart ti an ti ti si. Mah cucu kan fale mino hna lakah cun an chim lengmang mi cu cu nawlbia pahra i a donghnak ah cun love is love ti an ti. Dawtnak kan timi cu dawtnak a si ko. Kan chim ṭheo. Nu le nu an i duh zongah dawtnak a si ko cu ta. What's wrong with it an ti mino pawl nih. Pa le pa an i duh zongah dawtnak cu dawtnak si ko cu ta ti si. Bible nih a kan chimhmi dawtnak, Pathian nih a kan dawtnak, Pathian nih nu le pa a sernak le Pathian nih a kan tinhpiakmi timi Bible chung i Pathian muisam kha a tlau dih i dawtnak kong an chim zongah love is love an ti. An timi cu celebrate all lifestyles and love lives as equally valid tiah an ti. Ṭihnung ngaingaimi si. Ṭihnung ngaingaimi si. Ralrin awk a tam ngaingaimi si. Hika zawn a vun chim ka duhmi cu Paul nih thawngṭha he aa tlak in nun kan timi hi zeidah a si tiah kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih a nunnak pek in vailam cungah thisen thlet in a kan tlanh i a kan khamh i cu a thisen in cawkmi kan si tikah kannih cu cu Jesuh Khrih thisen thawng cun vawlei ah hin kan nung nain vancung rammi kan si. Cucaah cun cu vancung rammi bantuk cun vawlei ah hin kan nun awk a si. Cu Jesuh Khrih thawngṭha nih a kan auh ning le hitihin nung hna seh ti a kan duhmi cu kan nuncan, kan ziaza, kan lungput, kan khuaruahnak hin a si. Cucaah cun cu thawngṭha he aa tlak in nun cu zumtu kan rian a si. Rawl ul in thla kan cam i Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmu kan ti i a za phun a si lo. Nifate Pathian he i pehtlaihnak nun, nifate amah Pathian he i hawikomhnak nun kha kan hawikom kan innpa chakthlang Khrihfabu zumtu hna he kan i hawikomh kan i pehtlaihnak ah a langh awk a si ti kha hika zawn ah a kan chimhmi a si. Nihin ah hin kan pawngkam kan zoh tikah Paul nih Galati a ngan pakhat a hme paruk i ralrin a pekmi hna thawngṭha dang kan timi hi a um lo dah kaw. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha, Jesuh Khrih thisen nih a kan pekmi thawngṭha dah ti lo cu thawngṭha dang hi um lo ee tiah Galati khuami hna sin i ca a kuat hna tikah a ti bantuk khan nihin ah kan pawngkam kan keh kan or kan zoh tikah thawngṭha a dang mah tein i sermi thawngṭha mah seremnak in i sermi thawngṭha hi tampi a um tikah cu lakah a tlonglengmi kan si caah zumtu nangmah le keimah nih Khrih thawngṭha he aa tlak in a nungmi kan si ding. Vancung rammi kan si caah cu vancung rammi bantuk cun hi vawlei ah hin kan nun awk a si. Cun cu thawngṭha a man a sungmi a cuai in kan thlai, a khing in kan thlai si si cun a rit tukmi thawngṭha kha nifate kan nunnak ah hin cu thawngṭha he aa tlak in, aa ruang in, aa rem in, aa tluk in kan nun nak ah a langh awk a si ti hi nihin ah Bible nih a kan cawnpiakmi le nihin i thazaang kan laknak siseh ti sawm kan duhmi hna a si. Kan rianṭuannak ah warehouse i kan ṭuannak ah maw, office i kan ṭhutnak ah maw, kan lungput, kan ziaza, kan khuaruah ning, business a tuahmi hna nih business kan tuahnak ah maw, asiloah sianginn a kaimi hna zong nih khuazeika kan um kan kalnak paoh ah innchungkhar ah nu le va kan i pehtlaihnak ah Khrihfabu chungah Khrih a pumkhat a simi zumtu kan i pehtlaihnak ah Khrih thawngṭha he aa tlak in a nungmi kan sinak hi mithmuh kuttongh in aw annih cu zumtu an si, annih cu Bawipa hnuzultu an si, annih cu thawngṭha nih a mawnghmi hna, thawngṭha nih a hruaimi hna an si ti an kan hmuh i midang caah thazaang a pe khotu kan si khawhnak ding le thawngṭha he aa tlak in a nungmi zumtu pakhat cio kan si khawhnak hnga a ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak cah thlua kan chuahpiak ko seh.